Muli bwanji abale nonse, ndikulandireni kulikonse kumene muli ku phunziro la dododo. Ndi phunziro limene ndi lophweka ukakhala kuti ukuyikirapo mtima kumapanga practice nthawi zonse. Komanso ndi phunziro limene ndi lovuta ngati sikupanga practice. China chilichonse chimakhala chophweka kukhala utaphunzira. Ine ndingokupemphani kuti mukhale ndi mtima ena kuti ne chinthu ichi ndikwanitsa ndi zophweka. Ngakhale nenso sinafike penipenipo. Tiyeni tione kuti kodi tiphunzira zotani makamaka kumbali ya dododo kapena kuti tonic sofa. Tikamaphunzira dododo choyambira chenicheni timafunika tidziwe lada imene timenoti khwerero. So lada kapena kuti imene ndinoti khwereroli ndikubwera ganizo mmene timadziwira makwera mmene timadziwira. Munthu umatha kumakwera umatha kumatsika. Okay, meneno ndi khwerero ngati mmene mukuonera mmene zili apamu. Okay, awa ndi makwerero athu. Manotsi awawa ndi amene timaona pa nyimbo zathu. Mukhoza kuona mwachitsanzo nyimbo iyi. Okay, timaona ndithu zimenezi motena timakhala tikudabwiza ma letters ma AC ma elo machani kuti kodi zimenezi zimakhala zikutanthauza chani. Komano ndi zinthu zimene ndi zophweka ukakhala kuti waziphunzira. Ndi kwambiri leroli tikufuna kuti tikathe kudziwa kuti kodi ladayi timayigwiritsa ntchito motani. So mungatena kale kuti monga lada imene tikuyizira khwerero imathandiza kuti munthu ukwere kapena utsike. Ndi chimodzi mwa manotsi awawo amene alilimo. Manotsi odziwika alipo 7 mukhozaona kuti ena akungobwerezedwa. Tili ndi 1 2 3 4 5 6 7. Iyi ndi yobwerezedwa zikungosiyana kuti ili ndi ka 1 pamwamba. Chimodzimodzi ali pansi awa ali ndi ka 1 pansi apa. Komano akungobwerezedwa. Pa manotsi enieni ndi 7. Mwendera kuti manotsimo ndi ma letters iwo. Ndese not ma letters ku nyimbo ku tonic sofa. Amene wati mawatcha manotsi. Ndiye noti iliyonse apapa imamveka mosiyana ndi inzake. Pamene poponde tigwiritsitse. So do uyuyu amene amatchedwa kuti keynote. Do amene mukhoza kuona mwachitsanzo ngati nyimbo inatsekula ija pali pamene alemba kuti do is e. Mwachitsanzo akutipatsa mwanjirena akutipatsa kuti ife do athu amveke pa kiwa e. Ndi tiphunzira tsogolo kuti kodi makiyo timawapanga motani. Komano as of now tiyeni tiphunzire kuti kodi lada imamveka motani. Ndi do uyuyu kuti mukhoza kuzipatsa kiyi aliyese kumene ndifuna ndiyambe pa do do do. Okay, do ndi kiyi yanga imene ndikwera komanso kutsika. Do re mi fa sol la ti do do ti ra so fa mi re do. Ndenuyo kwa sabata imene mukhale mukukwera komanso kutsika pa manotsi amene wawa ndipo zikhazike mutu. Okay, ndikuyambiranso kenako ndidzatsika mpaka pasi. Do re mi fa sol la ti do do ti ra so fa mi re do. Uku ndikutsika uku. Do ti la so fa mi re do. Do re mi fa sol la ti do do re mi fa sol la ti do do ti ra so fa mi re do ti ra so fa mi re do.
So asikana kaena kuti ama wachizimayi amene apatiwena kuti do do ndiye kuti ndimukuti do do re mi fa sol la ti do do ti ra so fa mi re do di ra so fa mi re do do re mi fa sol la ti do. Mwanjira ina mukutero ndi chifukwa chani tikufunika tidziwe kuti manotsi awa amamveka mosiyana, chifukwa chonena kuti mawu a nyimbo samangomveka chimodzimodzi, amamveka mosiyana. Ndikhoza kupatsani chitsanzo cha nyimbo ija ndinatsekulayi, nyimbo namba 18 imene timayimba kuti akhristu tiyeni nkhondo tigwira. Mwaona pena mawu amveka mokwera pena motsika, ndi imeneyo ndi ntchito ya lada. Moti manotsiwo ndiwoti ndi mamvekedwe a mawu kuti apa akukwera kapena akutsika. So tikhoza kupereka mwachitsanzo nyimbo iyo sikuyambira pa do do ayi, ikuyambira pa so. Zimene zikufuna kuti tipatsa chithunzi choona kuti ifeyo tikufunika tisunge noti ina iliyonse imene imamvekera mmutumu. Tithe kudziwa kuti noti ili pamwamba kusiyana ndi inzake, ndiye kuti ife tikamawerenga manotsi aja tikuwerenga tikudziwa ena kuti uyu okay ndi ofanana, koma kutsogoloko kuli la, ndiye mmutumu muzikhala kuti wapanga kale jaji ubongo wena kuti la ali pamwamba kusiyana ndi so, ndiye kuti amveka mokwerapo. Chifukwa timafunikira tiziwe zitizo kodi lada ndiye mudzapeza pali re, ndiye kuti ndi so uja sikusiyana, so ali pamwamba re ali pansi, ndiye kuti pasi pa so pali fa pali mi kino paino ukafika pa re. Seza kuti ndiye kuti re afunika amveke motsikirapo, kenako apa pa do ndiye kuti achi potsika. Chifukwa chake timafunika tidziwe manotsi amene wawo, ndiye tiwasunge mamvekedwe ake, tidziwe kuti ili pamwamba kusiyana ndi inzake. Mwachitsanzo nyimbo ija yambira maso, tiye tibwereni kulada wathu. Tinali pa do do re mi fa so, okay, so la so. Tipite ku nyimbo ija ndikuitsabe ntchito nyimbo yomweyi, ngakhale kuti sitidayambe kuphunzira kuti kodi apapa mwanjirani kuyiwerenga nyimbo, komano ndikungofuna ndikupatsa chithunzi cha mmene zinthu zitimazigwiritsira ntchito. Ndiye noti ija ili pa so, ndiye kuti paliponse pamene pali so azimveka mosiyana pasasiyane iya, azimveka mofanana pepani, azimveka mofanana pasasiyane. Okay, so la so, mwaona apa, okay, la so la wamveka mokwera apo, chabwino. So la so re do re mi do mi so do di la mi fi so. Aka ndikafotokozabe kuti kodi kalipati, komano mungokadziwa kuti ndika accidental. Re so re mi fa mi so do so la so fa so la so fa mi re. Mukuona kuti kuyambira pa la uyu manotsi wakutsika, la so fa mi re, la so fa mi re, do
do re mi fa sol la, umeona, la sol fa mi re. Okay, do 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 ti la ti do re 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 do re mi, so so do ti do, so fa mi re do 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 do. Mwamva mina mvekera dodo sadasiyane do do zimene zikuti kuzachani nyimbo ija timayirakwitsa Kristu tiyeni kondo tikwira, Yesu mbuye watu atitsogoza, timatero goza do do takhanga taimba choncho do do chifuna tikusiyanitsa wamoti do do atitsogoza goza osati goza. Chifukwa yake timafunika kuti tiziwe manotsiwa kuti ndi osiyana mamvekedwe. Kutithandizira zimenezo ndiye tiyenera tiziwe kuti noti ili pamwamba kusiyana ndi inzake, tiloweze mene akumvekera manotsiwa. Lesson yotsatira tikhala tikuphunzira mbali ya mabitsi. Apa pakufunika kuthamanga ifwa chani, apa pafunika kuchedwa ifwa chani. Mwachitsanzo Kristu tiyeni, mwaona Kristu tiyeni, apa pathamangapo sandukwinako. Chifukwa chani? Nkhani yake ndi ya mabitsi, ndiye zimafunika kuti tidziwe mabitsi ndithudi. Then nkhani ndiyoti tiloweze mene manotsiwo ali do re mi fa do re mi fa sol la sol fa mi re do fa mi re do mi re do re do. Ndithudi abwenzi, nkhani yake ndi imeneyo mbali ya lada. Lesson yotsatira izakhala ya mabitsi, tizithodziwa kuti apa chifukwa tikuthamanga. Mwachitsanzo Yesu wanditsogoza tu ulendo wanga wonsewo, mwina mukuthamanga, nkhani yake ndi ya mabitsi. Mulungu akudalitseni.